Mulai balik. Oh. Apa ni Ustaz? Saya disambung aja sama naik mah. Kan sampai di awak kau nak kawan apa? Gitu. Ya lain maju. Sok pai lawak lagi je kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baik, alhamdulillah awak selesai melaksanakan solat Isya berjamaah. Semoga solat atau aktivitas yang awak lakukan tadi itu hendaknya menjadi amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sesuai dengan janji awak tadi, siap selesai Isya, awak sambung dengan tanya jawab. Bagi yang kepingin bertanya, silakan. Apalagi kini alhamdulillah paruh lah kanyang lo. Sudah sembahyang adolos naik. Ya, di kok male yo ko masajid modeko le ko buang, ko ya laut tak anam pakak ko modeko wang. Ya, sudah sembahyang ko litak pawi goreng adoa. Ayu kopi susu adolo le ya. Nak ayu putih ado le ya. Tambah celai tenah sakat dus lai tipu tenah. Ya, ko angin kipe angin ado ya. Ada yo mu ke masjid lah yo lah ada kadau tak mah. Ya, lau tak ada kadau. Nah, langsung siapa yang kepingin bertanya silakan sesuai dengan tema awak tadi boleh. Di luar tema pun boleh, silakan untuk bertanya. Bu. Bu. Tanyalah. Ya, itulah diminta mah. Ya. Ia sama gang lah, apa nak kena tanya lah. Tu tergantung orang nak kawan tanya je dah. Ya. Barang siapa mengambil mati. Lebih baik beramal 80 tahun apa putih je tak. Betul. Barang siapa yang mengingat mati. Sebab dalam hadis dikatakan wa kafa bil mauti izah. Hendaklah kalian selalu untuk mengingat mati atau maut. Ya, sebab apabila orang tu mengingat mati, apabila nyo mengingat mati, tetap nyo mengingat kepada siapa nan mamatian. Tetap nyo mengingat kepada siapa nan maiduin. Tetap nyo mengingat kepada siapa nan magi rasaki. Di orang betul. Sawatu di mana kita dianjurkan untuk mengingat mati. Ya. Di orang nak mengingat mati itu namanya, kalau dia menyebut tadi kecelau orang nak mengingat mati itu ada terangah orang menyampaikan orang nak mengingat mati itu lebih baik daripada beramal daripada solat sunat 20 tahun apa? Wah, 80 tahun. Nah, itu kalau dek kami sendiri dalilnya yang mengatakan serupa itu lun basabok lain dalilnya. Cuman kalau kafa bil mauti izah, kalau itu jalih hadisnya sahih. Sudah tu cik lain. Makanya Abu Bakar merek di permata cincin beliau itu tadi tulisannya di Merdeka, tulisannya itu
Kafa bil mauti izah. Itu di cincin Abu Bakar. Di satiok Abu Bakar mencaliak cincinnya dan mati terkanau. Satiok mencaliak cincin dan mati terkanau. Di orang dan mengingik mati itu lebih baik dari kepada solat sunat. Ya. Itu 20 tahun dari bukan solat wajib dah, solat sunat. Jadi kalau kita bawa mereka kepada ibadah saja, mereka tentu terbawanya solat ibadah wajib. Itu solat sunat lebih baik dari kepada solat sunat 20 tahun. Orang dan mengingik mati. Kenapa kok sebaik itu orang dan mengingik mati? Itu tadi. Orang dan mengingik mati sudah pastinya mengingik Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab nan mematikan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam Quran dikatakan allazi dalam surah Ar-Rum kalau tidak salah, Allah yang menghidupkan, summa yumitu, Allah yang mematikan, summa yuhyikum, Allah yang menghidupkan. Di itu kalau orang tu mengingat mati, sudah pastinya mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila wakatunya kita dianjurkan indak pakai wakatu dah. Dan mengingat mati ko ndak pakai waktu. Apa mau kasihnya? Apa muka? Mangkoknya kita dianjurkan solat 5 waktu. Itu adalah untuk mengingat matikan tu hadisnya jalan tu. Matikan diri sebelum mati. Allahu Akbar, mati. Berarti setiapnya mengangkat takbir ndak solat wajib saja, berarti nyola mengingat mati. Jadi ndak do pilih waktu dah. Tak ada pilih waktunya. Tetapi yang lebih tapik inyo mengingat mati, maka dianjurkan ya mengarajuan solat, karena orang solat itu adalah mematikan diri sebelum mati. Di situ tapiknya. Sebab mati, apa cara matinya? Yo mati, indak ada dunia lain, indak ada iko lain, indak ada inyak lain. Maka dikatakan Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Yo gadang, yo besar, meliputi segalanya, indak ada lain. Di suatu tu, maka balipek lo tangan kada ada apa salah ada Allahu Akbar. Tapi dia dah. Kenapa? Karena solat itu melambangkan mati. Sampai mati besok tangan yo kada ada je malatan. Ke yo kada ada balipek tangan dah. Maka. Jadi itu orang yang mengingat mati lebih baik dari kepada amalan sunnah. Orang yang mengingat mati, bukan amalan wajib. Kalian salah paham. Dari kepada orang yang solat sunat. Ya, orang yang selalu mengingat mati. Bila waktunya mengingat, setiap waktu kau dapat. Setiap waktu diingat badan kau, kullu nafsin za'iqatul maut. Apabila maut itu datang, indak ada tampak meminta tunggu lagi, indak boleh tampak meminta undur, indak boleh meminta untuk dimajukan, tak boleh. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musayyadah. Ya, dimanapun kamu berada, kata Al-Quran, maut pasti datang walaupun berada di dalam benteng yang sangat kokoh. Jadi tak bisa dah. Abang kok dianjurkanlah kita untuk selalu. Orang yang mengingat mati, insya Allah taubatnya akan selalu terlaksana. Kalau orang nak namu mengingat mati, dan taubat tidak akan terlaksana. Sebabnya menganggap hidup itu selama-lama, sepanjang lain, setahun lain, 2 tahun lain, 3 tahun lain. Tapi kalau orang menganggap alun tantu kai duit besok pagi lai, kini nyo ingat dengan tak mati yang mau besok pagi, pasti subuh esoknya tak akan meninggal. Sudahnya sembahyang subuh, nyo tentu le nyo, antun lun tentu le suhur bisku mau kai duit, maka solat suhur nyo karajuan. Di dalam arti kata, mengingat kematian sangat dianjurkan lebih baik dari kepada solat sunat. Sudah tu apabila waktunya mengingat mati, setiap waktu ingatlah bahawa setiap nan banyawa akan mati, cuma menunggu giliran lain. Nah,
Betul nya dong. Menyuruh bicara agama memang. Oh, betul. Kalau beliau tak fokus dia pertanyaan orang. Nah, dah lain, Bu. Ya. Silakan wakatu gale takambang. Kalau lawan tutik gale beko dak dapat lah dah. Ya. Lawan nak ya tak pasal tuik kapang kau lai. Katanya dia. Boleh. Awak nak doktor pengen kinyak. Seperti hal bacanya ayat bacanya nak dibaca orang apa terus. Oh, waktu sembahyang lah ya. Awak sembahyang dek kalau nak capek. Capek ya. Petiha ciknya. Nan ayat nak do lai. Nak baca dah. Kira-kira apa hukum boleh apa tak? Kau itu dah. Nah, kalau kita kembali kepada hukum asal boleh tidak boleh, hukumnya boleh. Asah tidak asah, hukum solat asah. Tetapi apa lai? Aku orang sembahyang kiki nama Ya. Nah. Padahal sehari berapa jam? 22 balik. Semalam 2 balik. Berarti 2 balik tambah 2 balik 24. Allah meminta solat subuh 5 minitnya. Bagage-gage je lah atau bagage tadi mah. Ya. Ya pokok apa waktu lah dong. Walaupun subuh, walaupun suhur, walaupun asar, hukum dasarnya solat tak membaca ayat, hukum dasarnya boleh. Hukum dasarnya asah, ya. Tetapi bak cek tadi, iko orang sumayang nan paling pamahale. Kiki, kan kiki dah. Kenapa? Kikinya kepada Allah. Sedangkan yang diagi oleh Allah tu saja diagi jago pagi tak buka mata dengan normal balik bisa mangok lihat. Sudah tu diminta oleh Allah tu Fatihah 2 kali baca. Sudah tu diminta Al-Ikhlas 2 kali. Kalau tak dapat nam panjang tak mu nam panjang dah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu kau nak capek je. Jangan sambung aja apa moga dak doa koma lah. Bismillahirrahmanirrahim rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Sudah tahu bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid qul huwallahu ahad. Itu dalam dah. Ya. Salah sian Fatihah kau tadi kalau dalam hukum dasar sebenarnya 7 ayat Fatihah pisannya. Tu kalau hukum dasarnya salat sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau awak sembahyang bayi benar jalan dah. Kalau awak seorang bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pisahannya sebab ayat kau tadi 7 masuk bismillah. Pisahan itu kalau hukum dasarnya ndak batawi sadora. Nah, sudah tu sambung jo ayat karena apa dah lama membaca ayatnya. Kalau awak baca beko Al-Baqarah dari awal sampai akhir yo panjang tu, lama tagak. Tapi pilihan yang pendek. Kalau awak memakai Al-Baqarah, beko awak pakai dari ayat 1 sampai ayat 5. Rukuk lain. Sudah tu beko sambunglah ayat 6 sampai ke ayat 8. Rukuk lain. Kan tak panjang dah. Oh, tak dapat dah kami. Itu dah lain dah belian dah lain. Dalam juz amah. Juz 30. Mulai dari al-Qur'an bentuk kasur ke bawah. Tak ada yang panjang dah. Paling panjang 8 ayatnya. Mana yang paling pendek dalam Quran kan ada tahu? Yang paling pendek sekali apa? Surah apa tahu? Surah Al-Kautsar lah. Tu 3 ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna sani'aka huwal abtar. Tak ya nama baca tu lai. Cari nak kapal yang pendek. Mana nak kapal yang pendek? Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Kan tu paling pendek dah ya. Nak yang pendek je lai betul.
Ya. Ya kau nak panjangnya lamun baca tek nun. Ya panjang lah. Nah, dia hukum dasarnya boleh asal tetapi kurang awak namanya kurang adab awak. Sebab tuntunan solat terkecuali kalau solat sunat. Kalau solat sunat awak tak baca ayat doh tak masalah. Sudah Fatihah langsung rukuk. Sudah tu tagak lihat baca Fatihah rukuk. Sudah tu selesai tak masalah. Tapi kalau solat wajib nan dua tu kok dapet yo naknya. Memang hukum wajibnya tak dah. Tetapi nan sarancaknya yo pakai ayat jan malelo alai. Ya, tapi awak baca tadi Nabi awak dosa ndak ada, salah ndak ada, serugolah di muka mata, yo keluarga lew sampai bangkak jantung mati dek tagak bukan masalah sembahyang lew acok tetapi tagaknya lah lama. Apa kalau lama tagak? Kerana ayatnya panjang. Aiku awak. Ada awak ngaku dak ada dosa sekah? Tak ada, tak seketik banyak dosa awak dah. Apalagi uang dah mengecek kini kuah. Tak seketik banyak. Nah, dirancak. Tapi kalau kita mengaji hukum boleh, mengaji hukum asah, solat tak baca ayat, tetapi kurang rancak. Tidak usah tanggal 9 kotak kan selesai. Lah jadi itu lah. Lah, yang lain. Kau ibu lah lain. Hah? Mana nanya? Iki lo menongon tori, nya kalau lo lah nanti awak dong. Ya. Malu batanya sasek dia, di jalan. Malu bagala anyui dia harus awak ada beli dah. Sepanjang dapat insyaallah kami jawab. Kalau tak dapat banyak tempat bertanya awak kan buya awak dua tu. Ko buya awak si ko guru-guru awak si konya. Ya. Ya, bisa bayu awaknya jo leu beta. Ya. Ko bertanya orang dia. Ya jadi. Baca roh tu ditampun dia selama oh betul. 20 tahun kata tu guru mencari orang. Oh betul. Oh betul ya. Hati gua sadonya. Wah katu mudo. Bak po caro ya. Oh betul. Ya ibadi innakum tukhti'u bil laili fastaghfiruni aghfirukum. Nah, ikut tendolah mengecek kacek leau. Kalian kecek leau sodo awak tebat leau. Karajo kalian membuat salah siang malamnya. Badoso siang malamnya, pedusi laki-laki, gadang, ketek, tua, muda, badoso petang pagi siang malam kecek leau. Tetapi kecek leau datang kepada Allah, minta ampun kepada Allah. Astaghfiruni, ampuni. Nah, datang kepada leau di nenawak kau berdosa saudara, punya masa lampau yang gelap saudara, punya dosa, punya salah, tetapi datang kata Allah dengan mana caranya datang? Atu nak lepas tanya, apa caranya? Lah, apa caranya? Atu balik bakal jiwa tadi. Taubat solusinya nak don lain daripada itu lain. Ya, innakum tu'tiu bil laili fastaghfiruni aghfirukum. Jadi datang kepada aku kata Allah dengan cara apa? Ya, dengan cara meminta ampun kepada Allah dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mana salah satu contoh? Dia awak kadang-kala kan ikut dan malih lah. Sudah sembahyang, nyo sembahyang usolli fardhu maghribi salasa rakaatin ada lillahi taala Allahu akbar. Lah selesai sembahyang, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
Langsung sekali. No. Sudah kali? Tagak? Kalau di rumah saji pada tujuh, kata. Dan dibukasui oleh Allah, kau datang kepadaku, mengapa datang bizikril? Berzikir dakon diri kepada Allah. Rasai di saat zikir kau tadi, yo batu-batu dako, yo batu-batu kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu. Sudah sumayang kau tadi jangan kiki, hamba-hamba kata Allah yang paling pelit, yang paling kiki. Sudah sumayang pamale bersih. Itu kiki paling kiki tu. Sudah sumayang astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, itu dosa gadang dia pun itu. 3 kali minimal 3 kali astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ambo tobat ya Allah, ambo tobat ya Allah, sampai 3 kali sampai ronon baca tobat. Sudah tu langsung kau awak pakai di siko, pakai apa mah? Sudah sebulan tu apa pakai siko? Kalau kami dulu sudah sebulan kan langsung la ilaha illallah tu. Sudah la ilaha illallah, sudah tu alaman salam sampai kau juang. Sudah tu Fatihah sampai kau juang. Sudah tu ayat kursi sampai kau juang. Sudah tu langsung jo Allahumma la mani'a lima ataita. Langsung jo subhanallah sebanyak 33. Alhamdulillah 33. Allahu Akbar 30. Itu namanya zikir. Zikir itulah untuk mendakon diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Illa bi zikri li tatma'innul qulub. Dengan berzikir itulah tangan Allah ikut campur ke dalam hati seseorang untuk memerasian hati. Dosa tu lakiknya di hati. Dosa tu 3 sebenarnya. Pertama dosa jasad, dan kedua adalah dosa nyawa, dan ketiga adalah dosa min qalbihi, dosa hati nama. Di sumber dosa tu 3 Pak. Tak lebih, tak kurang 3-nya. Yang pertama adalah zunubihil jasad, dosa yang terbuat daripada jasad. Mana yang sumber dari jasad? Orang yang meninggal sumayang na wajib, itu adalah dosa Sumayang 5 waktu nyo tinggal, sumayang Jumat nyo tinggal, puasa nyo tinggal. Sebab sumayang 5 waktu, sumayang sunat jo puasa, itu adalah perbuatan jasad. Itu zunubul jasad, dosa yang bersumber dari jasad. Orang yang basang aja meninggal sumayang 5 waktu deknyo, itu dosanya adalah dosa jasad. Apa golongannya orang mereka? Golongannya adalah orangnya munafik, ya. Wa matahum fasikun, bukan munafik, fasik. Wa matahum fasikun. Orang kau tadi sampai matinya fasik. Mana orang yang fasik? Lah tahunya semayang wajib, Jumat wajib, puasa wajib, nyo sangajon meninggal, itu namanya fasik. Di dosa zunubal jasad, dosa jasad kau tadi adalah siapa yang mendapat kau? Adalah orang yang munafik dah. Apa cah? Fasik namanya. Fasik. Orang dan fasik kau tadi, wa matahum fasikun, sampai matinya fasik. Sumayangnya nak mua, puasanya nak mua, lah masakannya nak mua, sampai matinya fasik kau tadi. Lah itu ala astaghfirullah wa antastaghfiru sab'ina marratin. Ya, walaupun dimintakan ampun, walaupun tidak, walaupun diminta ampun sampai 70 kali kadek keluarganya, kata Allah mudahkan mengampunkan dosa mereka. Kenapa? Karenanya wa matahum fasikun, sampai matinya fasik. Di orang dosa yang pertama dosa jasad, nyo peroleh de orang nan fasik. Mana fasiknya? Nyo tahu solat wajib tapi dak nyo kerajuan. Nyo tahu puasa wajib dak nyo laksanakan, maka orang ko namanya fasikun.
Dan kedua dosa hati, ya, dosa nyawa namanya, yaitu zunubar roh, yaitu dosa nyawa. Dosa nyawa siapa yang memiliki, siapa yang mendapatnya, itu adalah orang yang apa nama kau? Syirkun billah, syirik kepada Allah Subhanahu. Tu nak punya. Tak perlu baca lah tu kini lah, besok lah kata Jadi dia tahu kasih tadi. Di apapun gadang dosa awak, 10 tahun, 20 tahun, 50 tahun, 60 tahun awak dia berdosa, tetapi ada kesadaran kita timbul dari hati untuk bertaubat kepada Allah, hadir di hadapan Allah, minta ampun kepada Allah, kata Allah Subhanahu wa taala, laikan namu sagadang gunung Hud, sebanyak pasir di lautan, sebanyak buaya yang mengapung di lautan, dosa kalian kata Allah akan ampuni. Sebab kata Allah bighar-gharin, selagi roh alun lai turun naik dia tenggorokan, dan taubat awak akan diterima sepanjang lain mula taubat. Tapi kalau kamu dah itu tari menari, cuba je lah awak you nak menangguang lah, itu insya-Allah dan taubat tetap diterima. Duduk melanda. Dah, Bu. Jalan duduk lah. Ya. Gak ada pandai bertanya dong. Kok di pasar tu nak sekata menyadi bertanya Pak Ana. Ya. Ya. Lanyo kacian tak dapat kuang di mana? Kuang lah cek lain Ya. Ya. Dosa nyawa juga ya tak pak. Gimana lepas? Betul ya. Bapa ya kamu sampean bang. Sampean lai. Di sumber dosa tadi kan 3. Yang pertama dosa jasad, siapa yang mendapat, yaitu orang yang fasikun, fasik perbuatannya, tahu benar, tahu wajib tak di kerajaan. Nah, sudah tu yang kedua, ya zunubar roh, yaitu dosa nyawa. Siapa yang memiliki dosa nyawa ko? Syirkun billah, orang yang syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana contoh syiriknya? Kini tak ada lagi dalam serupa itu. Yang pertama, orang yang menyembah selain daripada Allah. Dan kedua, meminta selain daripada Allah. Itu namanya syirik. Mana mereka menyembah selain daripada Allah, mengutamakan lain, mengenyampingkan Allah, itu namanya menyembah selain pada Allah. Kalau atasan main bau tu bahasa pi balai-lai cepek tu, tapi giliran Allah main bau pura-pura tidak tahu. Termasuk kami ko keluarga, jantan laki-laki, kapalo keluarga, cinta ke anak, cinta ke bini, sayang ke bini, itu lumrah. Tetapi kalau terlampau cinta ke anak je bininya, melupakan cinta kepada Allah, indak namu menyembah Allah, ikolah namanya suami dan sirkun bil. Berartinya menyembah anak dan istrinya, bukan menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yo dah seketek sayang ke bini jo ke anak dah. Apa perintah bini batuai, apa kandak bini baikuti, apa pinta anak bapanui. Tetapi giliran Allah meminta, nyo pura-pura tidak tahu. Itu termasuk orangnya syirkun billah, termasuk perbuatannya syirik, menyembah istri dan anaknya, menyembah atasannya, menyembah orang yang berpengaruh. Sementara waktu yang wajib disembah, yang wajib diminta pertolongannya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, syirkun billah tadi adalah meminta selain daripada Allah. Sakit anak seketek, dan memanak seketek, pai ke rumah dukun yang mempunyai mantra-mantra namanya. Nah, itu namanya meminta selain dari kepada Allah. Berarti itu tak boleh meminta ke orang lain dah, ya boleh. Tetapi yang syar'i menurut tuntunan Allah Subhanahu wa ta'ala, menurut tuntunan sunnah Nabi Muhammad sallallahu
wasallam. Itu namanya syirkun, syirik kepada Allah. Nah, di orang nan syirik aku tadi itu dosanya nyawa dek kono perbuatannya syirik, meminta selain daripada Allah, percaya selain daripada Allah. Dan sejak memakai cincin ko dah, yo ndak ado batino ndak sayang situ menceliak kadena. Tutulah karena itu. Itu syirik. Ada semenjak nyubek kadek si anu tu patang anak dan ayo dak lori kalau dak nyolan menolong anak dan mungkin lah mati anya tu karena itu. Oh biar. Aku mau tanya cik ya. Betul. Kalau orang Kristennya menyembah, Ya. apa disembah?